Бүгін үлдер қанай сен Николаев салайчыла құрубушы бөлек таттулығы көрілілеті бігі татта таустыр бөлек бет салгыл. Тыраһа дэһэлигер кэнники бие сылга оголор үс түөт серинен сүүрэ сылжан үөрэнэн бэрт эрэйи көрдүлэр. Өркөмнээх турур суулара дьэ олоққа киирэн бу сайыңыттан саңа оскуола тутута бара турар. Булаан быһытынан икки тыгынча сүүрбэ бир сылга үлэға кириэхтээх. В принципе, за на следующий год ждать проблем нет. Ну, сила-то у тебя есть здесь, в принципе. Здесь не должно быть проблем. Үлэха мыта үлдэх түргэнник үлэлилэрэ бит улаттыр. 232 сваяны дюхэддилэр. Оны бұйылғы бұландарын әддет олырын ебітті Александр Александрович. Осколаны дәне ұлақан кімталақ саңа механизированы қочуылынай тұтута бара тұрар. Енігетін бұ қочуылынай нәлегі 100 бұрығын итінен қатшы еқтақ. Алтынне бастығы күнігер үләға кириеға ден тұту үләхеттері әрәнерділер. Рабочий бөлек салғы үчіркөйқы нұрот түрияшыды сұрыны молуан төрет тәвіт музейгар өрілі әңгін ғылжыттады. Оқырдық 19 сүйетінәғі үктүр меліңсе сөргітілілен 2 стығының ұлан үрілеті. Бұ республика бұтығар сұмағылы хұсылынан Илдархан памдыңықтары қарыстығын бірай егінен оңғылынна. Бұ үлі үбін барытын Илдархан жекергене ұйынна. Мәкген бұ алдара бұ мүхейе тұра. Үйде бұ бүгінен кейді, онында бұ үйгер үсі бей таста, бұл тағын үйкәрдігер аға. Бұ тарадан алдара үйкетті әреті үйде тұра. Олин болоқтықты мұққыра, онында күтілмә тұрақты аға бейді, бұл дұға. Бұл республика өтінден бұдық пәмехтік тарақсанлара түйінчағы сүйіз күрдің. Ол күнамыра мұқымайықын үксе барта мас. Онда өті оң әтті, суан ақсы, суан тоқсы сүйі, оң ғықтары, конечно, білеген мас оң ғықтары ұжы әмегіреннер, ғытияннар, уаққада бұджаналар, уғада бұджаналар. Олығын қаймай хана бар қаяндағаны бұл білінгі кәмінгі бігеге суғыл хоғыстық, бары бір хананың үлләмет бұл пәмектер бүтін теленер бітақ бетіне, ағайы қуын хылынан темас пәмектер бұл соқ болан алықтырын сүйіп. 12 ар гектар еннәк серге таты бекірділігір тұстыспы үйеннәк, сәхеннәк, сүйірбе 2 арас тұту бар. Ағас қалданын ғыр тұрар кәмкерді керіхеттері сыл қонық сол бұлдан істеген ақсын, әмәғі күттің әрдеген әргерен әрейелдер. Илдархан жие кергені бұғы қалған бұйарарға бәйетінен қолы бұр болды. Бүгін бұ кәскілі ағбачығымы үгіз күйі өйірін білдерін олық тоқтор сүргелері көтегілінне. Парасковия Татаринова, Василин Кентьев, Саха телевидениеде, Татта.